Bueno, mi gente de YouTube, bienvenido al canal nuevamente. Hoy les traemos un videito del Redcat Markman, en el mismo parquecito que se lo dimos la vueltita la primera vez. Hoy estamos luciendo lucecitas nuevas, le pusimos lucecitas nuevas, le pusimos lucecitas nuevas al frente, como pueden ver, ya lo ven. Así que vamos a estar aquí en el parque de los crawlers, vamos a darle un ratito para que ustedes vean lo bien que se comportan los crawlers de Redcat. Para mí, precio cómodo, uno de los mejores crawlers que hay. Son buenísimos los crawlers. ¿Quién dijo que no?
Marman. Bueno, mi gente, suscríbanse, denle like para que YouTube les avise. Compartan el video, por favor. Compartan el video para que otras personas no se pierdan estos RC. Y cuando hayan especiales, yo se los voy a decir. Casi todos los RC que tengo yo los he comprado en especial. Ya ustedes ven, tremendo RC. ¡Oh! Bueno, nada, suscríbanse, denle like. Hasta la próxima. Bye. Yo me voy a seguir entreteniendo aquí.